Ini aku lagi bikin ayam ungkep untuk dimasukin ke freezer. Nah ini biasanya tuh aku buat ini tuh untuk persiapan kayak misalnya bekal sekolah anak, atau kalau pas lagi repot-repot gitu tinggal goreng aja ya. Dan ini sangat bagus loh untuk kesehatan. Kenapa? Karena bumbunya tuh sangat sehat dan tradisional, kayak misalnya kunyit, jahe, lengkoas, ketumbar, terus ada daun jeruk, ada daun serai. Ini bagus banget untuk kesehatan dan sangat praktis. Nanti setelah matang, dinginin, masukin ke freeze. Nah, kalau mau goreng tinggal goreng. Menu ini sangat praktis. Kenapa? Karena sangat disukai oleh anak-anak. Nah, biasanya nih aku kalau sekali ngungkep tuh 3 ekor. Dan ini nggak lama, praktis banget ya pokoknya masak ini. Dan yang penting sih anak-anak tuh gampang banget makannya pakai ini gitu. Yang penting sih kuncinya bawang putihnya tuh yang agak banyak. Nah, biasanya aku pakai bawang putihnya tuh bawang putih cutting karena wangi gitu loh. Ini wangi banget jadinya tuh, harum banget gitu. Pokoknya anak-anak pasti suka deh. Nah, kalau untuk ibu-ibu di rumah kalau mau masak praktis untuk bekal sekolah pagi-pagi kan tinggal goreng tuh. Nah, nanti tinggal sayurnya tambah apa gitu. Praktis banget deh pokoknya. Ya, gitu aja deh. Sekian. Terima kasih.